Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bugungi bizning sabaq af'al as-sahiha wal mu'tal. Bilasizlar, biz murdagi sabaqda af'allar emne ekan, sulasi jana rubai bo'ladi ekan. Endi o'shol ele fe'llar emne je sahih bo'ladi ekan. Sahih degan az tushuntirib berem, je o'sha mu'tal bo'ladi ekan. As-sahih degan bu emne desa, o'sha qamani beringizlar. Huruful mu'tal degan bar arab tilinde emne o'rulu tamg'alar. O'rulu tamg'alar bular alif, ya, vav. То есть qaysıl fe'lde, qaysıl yetişte emneken alif, vav, ya bo'la turgan bo'lsa, al mu'tal deb ataladi. Jana qaysıl yetişte uşul üçövi jo'q bo'la turgan bo'lsa, anda al as-sahih deb ataladi ekan. Tushundingizlar? Emneken То есть ошондо fe'lder ушул üçövi jo'q bo'la turgan bo'lsa, alif, ya, vav al sahih deb ataladi ekan. Jana ошол эле fe'lder zamanга байланышкан сөздөр эмне ушул alif, ya жана vav bo'la turgan bo'lsa, mu'tal deb ataladi ekan. As-sahih bul 3 bölünөт. Ana mu'tal bolsa bul 5 bölünüp ketет. Birinchisi sahihdi alabыз, andan keyin emne biz mu'taldi alabыз. As-sahih degen tushundirdim. Nemne dese uşul huruful mu'taldin birösü jo'q bo'la turgan bo'lsa, anda al sahih bo'ladi ekan. Endi ошол sahih emneken 3 bölünөт ekan. Birinchisi mahmuz deb ataladi ekan, ikkinchisi mudaaf deb ataladi ekan, üçüncüsü salim deb ataladi ekan. Emneken üçüncüsü salim deb ataladi ekan. Endi mahmuz degen bul emne dese, mahmuz degen ошол кыймыл hareketde, yetişte emneken ошол hamza mol жерге жазып коюн. Ушул hamza келе турган болсо, анда автоматически эмне дейт экенбиз, аны mahmuz деп айтат экенбиз. Айырмасы жок, башында, ортосунда, аягында келет. Мисалы, ахаза, саала, малаа. Көрдүңүздөр, эгер бир феилде ушул hamza боло турган болсо, ал fi'lu sahih mahmuz деп аталат экен. Mahmuz деп, түшүнүңүздөр. Mudaaf деген эмне десе, ошол биз айтканбыз. Fe'il 3 tamgalı болот, же болсо 4 tamgalı болот деп. Ошол 3 tamgalı болуп, ошол экинчи тамгасы жана үчүнчү тамгасы окшош тамга боло турган болсо, ал mudaaf кылып окуйт экенбиз. Mudaaf деген эмне? Эки окшош тамганы бириктирип, ташриттүү кылып окуйсуз. Мисалы, далла, долла, вадда. Булардын негизи кандай болгон десе, эмне экен? Да, ла болгон экен. Да, ла. Do, la. Анан вадда деген негизи удида болгон да. Вадида болгон беле, ушундай. Вадида. То есть экита окшош тамга болсо, экинчи жана караңыздар. О биринчи тамгасы болуп атат. О экинчи тамгасы болуп атат. Эгер ошол окшош боло турган болсо, аны биз ташдиттүү кылып окуйт экенбиз. Далла, долла, вадда деп. Ошол мудаафун деп аталат экен. То есть далла деген эмне деп аталат десе, fi'lun sahih mudaaf деп аталат экен. Эми салим деген үчүнчүсү бул эмне десе салим экен. Салим деген жеңил. Ошол салим деген анда mahmuz, то есть hamza же болбосо экинчи, үчүнчү тамгасы окшош болбош керек. Анан мына хуруф илден бош, то есть хуруф илде келбеген болсо, аны биз эмне дейт экенбиз? Салим дейт экенбиз. Шараха, сакана, амила. Көрдүңүзбү? Шараха дегенде hamza жок. Ошол эле учурда экинчи жана үчүнчү тамгасы башка тамга. Анан эмне алиф, вау жана я жок болгондуктан бул эмне экен? Салим деп аталат экен. Шараханы айтып берчи, бул кандай фейл десе, сиз эмне дейт экенсиз? Fi'lun as-sahih, анан салим деп айтат экенсиздер. Ошол sahih деген mahmuz, mudaaf жана салим болот экен. Эми кийинкисинде биз mu'talды алабыз. Mu'tal эмне 5 түрдүү болот. Ал mu'tal. Экинчиси эмне экен? Mu'tal. Mu'tal деген эмне десе, биз айттык, орулуу тамгалар бар экен араб тилинде, алар хуруфул mu'tal деп аталат экен. Эгер ошол алиф, я жана вау бир сөздө келе турган болсо, анда ал эмне экен? Аф'ал mu'talla деп аталат экен. Эми ошол mu'tal эмне экен? Бизде бөлүнүп кетет экен. Канчага бөлүнөт десе, 5ке бөлүнөт экен. Биринчиси мисал, экинчиси ажваф, üçüncüsü naqis, anan dördüncüsü lafif mafruq, anan emne beşincisi lafifun makrun. Bunu sizler жеңил түшүнүп алсаңыздар болот. Башыңыздарда ортпай эле кыскача айтайын.
Acı misal degen emne dese birinci tamgası orlu tamga olsa, mesela valede, yasura, vada'a. Acvaf degen ortongu tamgası emne ikinci tamgası orlu tamga bola turgan bolsa, qala, nala, sala. Naqis degen emne dese akırkı tamgası orlu tamga bola turgan bolsa, radiya, rama, da'a. Lafif, mafruq degen emne dese birinci jana akırkı tamgası emneken orlu tamga. Va'a, vaqa. Lafif makrun degan bu jengil tushunsangiz bo'ladi. Emneken ikinci jana üçüncü tamgası orlu tamgalı bo'la turgan bolsa, lafif emne makrun deb ataladi ekan. Oshol. Mu'tal. Misal degan emnege misal deb ataldi dese, misal degan bu emne sahihga o'xshab ketgan mu'tal deb ataladi ekan. Oshol. Misal degan oshol. Ajvaf degan bo'shliq deganda. Значит, emnege bo'shliq deb ataldi dese, lekin o'rtasida boş bolğandygy üçin. Naqis degen bilesizler kemçilikdi. Kemçilik dese ayağında misalı bul jakda orlu tamga kelgendigi üçin naqis dep atalyp kalypdyr. Lafif, mafruq degen düşündüňizler birinci jana akyrky, al endi lafif, makrun degen tökö jawışyp kelgende. Emne waw jana ya ikinci jana üçüncüsü. Lafif, mafruq jana lafif, makrun degen bul misalı bular mu'tal bolup atsa, bul oşa iki ese mu'tal bolup ketdi. Emnege dese bir sözdü emne iki ildetүү tamga bolgondugu üçin. Neken sizler düşüne turgan nelse, Arap tilinde, to есть Arap tilinde, Arap tilinin morfologiyasında uşul etişler af'al sahiha jana mu'tal bolup ekkiye bölünет eкен. Sahih degen bol emne dese, bul 3 türde bolat. Bunu aldık. Mu'tal dese bul kança dese, bul 5 türde bolat eкен. Misal ajwaf, naqis, lafif, mafruq anan lafif, makrun. Oşol jengil düşünüp alыңыздар. Bir de misal jatap alsaňızдар, oşol yetişti bolat. Uşu meni ikinci saat büttü. Allahu a'lemu bis-savab.